putihku di debataku. Oh data mahala sonoku dengan bahasa. Selamat hari Minggu madihita saluhuna. Shalom. Horas madihita sudena. Moleate mata dot tutu hatta debata ala asini rohana dotok tong nama ngaramoti hita boy hita sadarion lau memulai permingguota. Di baheni taparade marohata dihamuna amanami inanami do sude akadong asa porsiaon nadong dilia portibion. Manang di dia pihamuna na yung maringanan. Jongjong mahita saluhuna. Taparade marohata asa tapuji tuhata mardongan polo-polo. Laudo tuhata Yesus mangalui sada biru-biru nalilui. Asa boy bisa marpungu do siap pulusia. Nau pinapungunai. Alani tolong pematuhata ala didenga ni asini rohana. Haleluya. Aka biru-biru napugui siap bulu siap do. Holan sadan nadau ay nalilui macay daw siyang Tuhan nado. Tundiga polidon sa diportibion dakso ng rohana sa susa inon. Dakso ng rohana sa susa inon. Do Jesus parmahan boloni siya pulu siya do. Suatu holani nasasaray ikon bulang dan boy auso. Tungilaw maibana mardalandaw di jo biru-biru natakang nalaw. Di jo biru-biru natakang nalaw. Moleate matuhan bibasami roda hatu portibion mangalului kami pardosa asa malua kami jangan ada pota pasu-pasu. Oh haleluya. Taulah pematu hatta di baik basana na balgay. Kacidalan nasa inoti mangeahin nalilui. Bola tiris mudar na mabugang dong akapat akatangan nai. Siang bulu manetek muda nai. Oh Jesus Tuhanku balda holong mi. Oh Jesus Tuhanku balda holong mi. Jumpa Jesus nama goi nari haliluodi. Dipaias ibana diburi dohot mudar nadurus isi. Sepintu parmahan nabasai narong paluahon napagoi. Narong paluahon napagoi. Narong paluahon napagoi. Narong paluahon napagoi. Haleluya. Pupuji kami mahole Tuhan. Dibayan basami Tuhami. Hudur mahamu amanginang dinganamu nabi. Diadopan itu hatta. Sonang jorok. Dibayan Yesus kita dalam. Dusonang rohaku di banci susi porsupe hutaon di so
gok puji-pujian mardongan hamulation hasangapon nasian rohanami madokon mauliati dia sidot tolong ni roham ali Tuhan napatapari parhami sia tahun 2020 masuk tu tahun na baru mauliati madihu ali Tuhan totong didongani ho kami diiring-iring jala ditugu-tugu ho kami ali Tuhan dibuat ko kami ali Tuhan mardalan ho bartulomo ni roham dame ni debatana sumurung sian saluhut roha imana mangaramoti akka ate-ate dohot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus. Amin. Tapahudul ma dihamu damang dohot dainang. Mauliate di pasahat nasarohatta. Alaboi do pehita pajupa di bagasan minggu sedarion. Di minggu na paupaton di tahun 2020 sada. Dang tagamon somadok mauliang tehita. Tu debataja huba para siroha na sumurungi. Ala taboto do songod dia pardalanan ningoluta songod dia akan masa di bangsota bahkan di sudeportibion masa pandemi COVID-19 sia. Alai asidot holong ni rohani Tuhatta. Boy hita pajuppa di bagasan mingguon. Alani dihamu damang dohot dainang. Atik pe diak kadongan naung pasahaton. Songon jamita manang selamat tau baru. Songon hatani na tua-tua namadok say marulahulak songon namangusa botohon. Totong do pasahaton nami di bagasan mingguon. Khusus na tuhamu damang dohot dainang. Selamat tau baru ni pimpinan nami. Gembala pembina dohot gembala GBI keluarga besar Medan Plaza suang songoni sian hami keluarga pendeta mangala manulang boru manalu. Damang lohot dainang nahinangolongan ni Tuhatta Tuhan Yesus Kristus. Molotema di bagasan taunon. Songon nang pinasahat ni gembala pembina dohot gembala. Molo di bahasa Indonesia na tersurat di Mazmur 15 ayat 2 dohot di Amsal 10 ayat 6 molo di bahasa Indonesia di dogma tahun berjalan dengan integritas dan kebenaran. Alai di ibadah batakon, di ibadah minggut tasadarion, ayat nasarupa alai di bahasa Batak. Di hita damang dohot dainang khusus na hita saluhut, naboy maddohoti ibadah minggu, ibadah bahasa Batak di bagasat tikyon, tabukka mabibelta, molo na di joloni televisi do hita, tapadenggan tarparhudulta, jala tabigi hata ni dibata di ibadah minggu di bagasan tikyon. Imana tersurat di surat ni si Pesalmen biddu 15 ayat 2 dohot dipoda biddu 10 ayat 6 songonon ma didok. Halak nasun burju marpangalaho dohot siulaun hatigoran jala sidok nasitong sian bagasan rohana molo dipoda 10 ayat 6 hatigoran mangaramoti halak na daulat marpangalaho alai anggo hajukaton mangojar tudosa. Di hamudamang dohot dainang marhite Pesalmen 15 ayat 2
adong 3 poin na perlu si ingotota sebelum kita masuk tu tema hatigoran na hubas tunasa ulaon na denggan. Di poin na pertama, sian Psalmen 15 ayat 2, halak nasun burju marpangalaho. Sangod dia do halak nasun burju marpangalaho, ima nama kabiari Jehovah. Sangod dia do halak nasun marpangalaho, ima nama ngoloi Jehovah di bagasan hasitongan. Sangod dia do zolma nasun marpangalaho napaholang rohana sian debata sileban. Poin na paduahon sian Psalmen 15 ayat 2, siulaon hatigoran. Molotajaha di poda bidu 2 ayat 7, didok di ayat i, jala ibana pahot hatuaon dihalak partigor. Siulaon hatigoran pahot partigor. Molo di bahasa Indonesia didok, jangan carilah kebenaran, jangan cari pembenaran. Ahadu nama bain hatigoran ni gabi berubah, gabi kebohongan. Molo hatigoran i dibuat menjadi pembenaran. Siulaun hatigoran pahot hatuau dihalak partigor. Siulaun hatigoran lobu-lobu dihalak namar pangalalahon hadaulaton. Tuhamu damang dohot dainang. Siulaun hatigoran ahadu nagabi pakorhod disi. Ima namaringan digijang niaka partano batuan di dolok batu gabe haporusan. Posrohata di debat Jehovah para siroha na sumurung. Siulaon hatigoran na mangaradoti tona aturan dohot uhum ni debata. Jalaodo na nidok ni debata tu si Musa. Molotajaha di 5 Musa biduonom ayat onom sahat tusia. Jalaikon parateate honommu luhut hataon akka nahuhatahon sedarion. Jalaikon gogonommu mangajarhon akai tuakka anakmu. Jala taringotanmu akai molo hudul ho di bagasmu. Jabum manang mardalani ho di pardalanan, manang laho modop ho. Unang ho lupa makatahon hatani debata. Molo say marulahulak sangon na mangusabetohon. Ahado na pasti. Terekamma di bagasan pikiran dohot rohata. Sangod dia do zolma siulaon hati koran. Molo tajaha muse di poda bidudua di ayat sada ale anaha molo di zakkon roham akka hatakki jala di parati-hatiaon ho akka tonakki jala di patinggil ho pinggolmu tumangihon hapistaran di paeleng horoham tu habisuhon jadi disima atusammu hati goran dohot uhum rodi ruhut ni hasitongan sadok pangalaho nadenggan itahe. Damang dohot dainang di ayat 10 di poda 2 molo masuk hapistarat tu bagasan roham jala dihalo mohon ho hatani debata di bahasa Indonesia didok permulaan pengetahuan adalah takut akan Tuhan. Ahado da di pangido Salomo di tikki mak tangiang tu debata
Dang dipangido si Salomo hamoraon. Dang dipangido si Salomo pangkat. Dang dipangido si Salomo harta. Alai ahado dipanggil si Salomo tu debata. Tuhan lean au bisuk na siyan hoy. Asamar bisuk au manibang bangso si jugal tagguru ko. Arong dumirip-mirip ni bangso Israel sung halak bata jugal tangguru. Si jugal rukum. Alay dang adong radi hitake khususnya kadidamang dainang nama dohoti badon dang adong di hari dihita. Dang adong dihita. Nasi jugal tangguru. Damang dohot dainang nahinahulungan ni doon di bata. Molo di pamareta adong do P4. Adong do dihita na sempat mengikuti penataran P4. Molo au 2 hali amang, 2 hali inang madohoti P4 na parjolo tiki masuk mahasiswa di salah satu perguruan tinggi negeri di Kota Medan. Na paduahon diterima bekerja di salah satu badan usaha milik negara. Alayang go halak batak P5 dan P4. Ahamay poda na 5. Na parzulo payas roham. Godang do zolma ias di luar alay di bagasan dang ias. Na paduahon poda na palimahon dihita. Nah hinaholongan di debata payas pamatangmu. Na patuluhon payas parabitommu. Payas bagasmu. Payas pekaranganmu. Ida sadidok na tua-tua say di patuduhon ibodo suarana. Tarida do gaja siyan bugasna. Naing sotadok, naing sotahatahon. Tampilan sisi luar manggambarhon songod dia do gulmit ninguluta. Di Sakaria bidupitu ayat sia uhum hasitongam ma paruhupon hamu zaladenggan basa dohot asini roha ulaun hamu ganup tudonganmu. Bohado hita amang, bohado hita inang, dia kamu namardongat tubuh, songod dia do hubungata, bohado hita amang, ido saadong di halap bata didok, soba marhula-hula, elek marboru, manat mardongat tubuh. Damang doot dainang, na hinaholongan ni rohani debata. Tu dia do. Tujuan ni poda na limon. Didok hata ni na tua-tua. Izuk di para-para. Hotang di parlabian. Nabisuk na punahata. Naoto tupang gadisa. Ditiki tes au na yung naik jabatan. Konsultasi atau seorang psikolog kusukun. Songod dia do sarana tes. Ibu, didokon. Orang psikolog mau menggali apa yang ada dalam hati dan pikiran Bapak. Dan perlu Bapak banyak bicara. Bukan orang yang banyak bicara yang paling benar. Di bahasa Indonesia didok, orang yang paling banyak bicara ditemukan kesalahan. Jadi songod dia doau, ibu. Pai majolo sudi makatai loza. Baru makatai mawan non alai. Hatana terakhir. Gabe penentu. Tadok zuamang inang tuna sa pingnay. Dang perlu HP godang hata. Dang perlu. Pabahena do perlu godang.
Paguda kupi hadarang perlu. Ay, memang dang situ horok kataon. Dang situ horon. Na paling perlu lumobi di tahun berjalan dohot integritas ng kebenaran pabahinan. Dang na hal na mura menesiwayhon pagkatao do tindakan. Ido integritas. Ra nung ngatabigi akajamita marhite na poso ni tuhat tanadong dihuriahon. Ahado integritas. Napatuluhon siyan pesalmen 15 ayat 2 sidok na sitong siyan bagasan rohana. Adong sadaina parari Kamis martangiang tutuhatta matangiang ninat taon. Ale Tuhan miyahi mapapangakku jala tupahi mapikiraku asa sude nahupadokon maripola tuaka naupiki. Didok molota paratatehon dislike hatado nagabi parsiboraan. Di bahasa Indonesia memang didok memang lidah tidak bertulang. Buasa dipangido inata parari kamison, asa dimiyahi de bata pamanganna, asa ditupahi de bata pikiranna, asa sudi hata maripola. Berarti urang dohata naso maripola. Damang dohot dainang nahilanglongan di tuhata. Molo tabuka di bibelta. Dipoda 10 bidu. Dipoda bidu 10 ayat sada. Lado sakap ni rohani zolma. Alay siya jahubado. Anggo para luson ni pamangan. Namarlapatan molo di sada pertemuan adong suku-sukun na mungkin bobe alusata ala jol molo do hita martangiang siya bagasta lau hita madohoti sada pungwani lau hita madohoti rapoti ajaran ni di batama hita lau makatahon siya tahun. Akan tua-tua saya jok demadok zolo sineat hata asan sineat raut. Namar lapata dia kaulaun zabar-zabar naung ditentuhon nunga adong piak ni. Molo salah manalik saya pitor didokdo. Dangadong ada ni. Dangadong hasiani. Saya binegedo hatani na tua-tuai ditikki di ngoluna. Na tumagudo hurang ajar daripada hurang adat. Molo hurang ajar, boy dopi dibentuk. Alai molo hurang adat, sara berpakaian nyope, sara parhudul nyoma, omala kenung pilih masih nak kining. Paias pahiammu, paias roham, paias pekarangammu, paias bagasmu. Tuhita damang do dainang hatado nagabi parsiboraan. Totong mahita madok hata hasitongan. Molo tabukka di bibelta di Sakaria bidualu ayat 10. Alayomma hata akka sibahenom muna. Galup na madok hata hasitongan tudongan na. Hasitongan dohot uhum hadameomma panguhumon na di partukuan muna. Zalaunang dipikir rohani manang ise bahin hamaguan ni dongan na. Zalaunang mangapian hamu
talon si paoto-oto di saluhut si songoni tu hagigion ni Jehovah. Damang dohot dainang sedidok do di hata ni na tua-tua met bulung ni jior metado bulung ni bane-bane. Denggado hata na tigor dengkanado hata dame. Di hutan nami adong do namar guar si tigor. Alai gabi ditukar do karno si pulos. Tang kadang-kadang dang tikos-tikos hatana. Se pulos-pulos akhirnya di bama gelar nyon. Ay lewat na kini si pulos lau tu dia ina. Jadi songon hata ni na tua-tua. Met-met bulung ni jior. Met-metan bulung ni bane-bane. Denggado hata tigor. Dengganamma hata dame. Emma tutu. Nomor 8. Amin. Damang dohot dainang na hinaholongan ni debata. Masuk mahita tu gabit tunata tema ima hatigoran na hubas tunasa ulaun na denggan. Hatigoran na hubas tu ulaun na denggan na parzolo marroha na uli. Godang dozol marupana tung masayuli alai rohana soina marohana. Ida songon dia mita-mita nang lalu-lalu hurokon. Sabaga-baga ni zolma. Molo maol do senyum imanaur roa. Alai saroa-roa ni zolma. Molo gampang do senyum imanaur bagak. Senyum jo to kanisa ping nejo. Apalagi berkamata inata mungkin dari jabu. Senyum jo. Mungkin dak senyum. Senyum jo. Hati goran. Nahubas tu nasa ulau nadenggan. Marroha nauli. Rasudedo hita hea mabege kisah cerita ni sinomi dohot sirut. Nadong di slide on ima gambar ni sinomi dohot parumaenna. Dakku boto mang naboruahon siruton. Mungkin bisa-bisa mang naboru si matupangon, mang naboru manulang dang binoto. Alai ahma molo tajaha dirut bidusada 1 biduopat boima boto otta isido sirut. Molo tajaha di kisah ni sirut daodo pardalanan ni sinaumi dohot 2 paramainna na margoar sirut dohot si Orpa sian Moab lau tu Israel. Alai di tongad dalan mulak do si Orpa tu hutana di Moab ditiki ikon piliton ni sirutdo manang bayenon ni sirutdo sada keputusan mangihuton si matuana manang namulak tuhutani na tua-tuana tu Moab. Dang na ditadda sirut debata. Ditadda sirut debata dunggabi parumain ni sinomi. Kemungkinan besar sirut mulai manad dari bata dunggabe parumain ni sinomi. Ido dihita damang dohot dainang khususnya nadihamu saluhut nama bigi jami taon. Hiada hubigi di sada ede di nenggulan sister didok inang simatua narap rodo hita tu margaon. Tampur lui dehonota ala nagareza don. Rap narodo hita tu margaon. Namar lapatan molo di bahasa Indonesia kita orang asing di tengah-tengah keluarga ini. Jangan aneh-aneh, jangan macam-macam. Ido saya disukun, hiado sukus sada inata. Marga do hoinang. Adong dison nang marumah tangga. Moloso adong. Nasa rumah tangga rupi puji Tuhan tahunon dapot sirokap nito dina. Hiado husukku hurokon marga hado hoinang. Dang sude boru-boru nabui mangalusi. Molo disukun molo nang berkeluarga marga hado hoinang.
marganya mataido dohonon. Alay molo didok boruaha dohoinang. Dokma boru. Contoh boru si matupang. Damang dohot dainang. Sirut manadda di bata. Marhiti si matuana. Alani dihamu damang dohot dainang. Lumobi di akainata soripada. Rap narodo hamuinang tumargai. Alani dipangido turpukot tuhita. Dung diihutton sirut si matuanay. Ahamadidok. Sinomi tuparumen nai. Mula mahoinang. Tulua mo. Ay dangadong be. Nagabisi pa'y maom mo. Aw sugari pe. Molo marhamulia na. Tubuan anak. Leleng do pe pa'y maom mo. Alay ahamadidok. Sirut. Bangsom. Bangsoko. Tuhammo. Tuhaku. Sada boru-boru na marroha na uli. Na mangihutton de bata marhite si matuana. Hatigoran na hobas tu nasa ulaw na denggan. Dari damay siyan parrohaon. Hatigoran na hobas tu nasa ulaw na denggan. Molotazaha di Rut bidudua ayat 8. Dunginin na si buwas matu sirut. Tangihon mahatakon ale ito. Unang holao madjoputi ladang na asing. Zalaw ng holao siyanon. Say marsilohot di sommaho. Rapdohot na posokku buru-buru. Ahamadidok sirut alusna di ayat 10. Jadi manukap masirut. Pola dais bohina tutano marsobba huhut didok madok tuibana. Dia do dalanna ubahin na marasiroaho midaau. Pola disarihon roham au halak nadangolon. Awi yakin molo siriton pasti bagak do. Pasti bagak. Molo di Israel, molo adong sada boru-boru, mate amat tanah, dan adong ianak konna, molo di Israel, didok hata pagodakon, ikon keluarga na berhubungan tu amat tanah ido na bui mabuati. Molo soolo mulak, tu bagasna. Di ayat 10 sada ama alus ni si Boas. Dunginin na si Boas mamangalusi na sida. Nung ngasar di baritaon halak tuahu. Sude na denggat ni. Nang binahemmu tu si matuang boru. Dung mate sinodukmu na tinadekon na. Amatta doho inata doho tano hagodanganmu. Jalalaho manopot bangso nasotinada. Nasotinadami. Dang naditadda sirut di bata. Alay marhite, pabahenan, pangalaho, perhatian ni si matuana. Gabi ditadda sirut di bata. Ide sadidok di hata ni natua-tua. Pasur tadiang dirurani aik puli. Napatun marroha marina. Ido tiruan nauli. Adong dosa dati tangga nami, tang pola hudok boruaha. Hiaron nekupatoho hami, ito anon, tu keluarga. Aledang ngolo keluarga. Di sada tiki,
Roma orang tua ni sahalak bawa dibereng ma boruaon di suku mana nei ai sidona di julu ni jawumi borua dona de bapa bah posodo pe nunga gudang anak konna dang anak konna di bapa akka anak di keluarga na de bah burjunai nuni bah ikoni do paru maikuda ala burju marroha nauli dang anak nain na mga ririt na gabi parseduna alay dipakai di bata na tua-tua na lau mga ririt na gabi parumain na alanya ala dibireng amat taon tung masayulido pangalahon ni buruan perlu do marmeka perlu dang salah tu salon gati warna rambu pirang salah. Asal ma olo do kadang-kadang mulu baju na pink, rebu na warna pink, tas na warna pink, sepatu na warna pink. Dang adong rasong ni hitate kamanginang. Dang salah po itu. Damang do dainang mulu tazaha dirut bidutulu sirut manopot sibuas tu pardikian nauzui tikigalengi ba setiap libur kuliah mula may batu huta kadang-kadang saya malas di ba apalagi mulu sa yoneme laman naman na biyeme gatal matang gurung damang do dainang mulu tazaha dirut bidutulu ayat 5. Dunginin na sirut ma tu si matuanay. Saluhut na pinabuami tuahu. Nunga ido bahinokku. Alay ado na gabi suku-suku ni si Boas tu sirut. Ise doho. Alus ni sirut. Audo sirut na posom boru-boru. Say paherbang ma. Habok kabomu. Mangulosi na posom. Ay hodo na sumolhot lau pareak ausong na udok na kining. Molo adong sada buru-buru, mati amat tanah, dang adong ianak konna, naboy pahirbang habong na tu buru-buri, keluarga daripada laki-laki. Di ayat 10 sada, di Rut bidutulu, ope aleinang, unang humabiar, manang aha pinapinangidom, bahenok kudo itu ho. Ay sanga isini hutaw dongakku sa marga, uboto sa parupuan na puni marpangalaho do. Ido molo uli marpangalaho, ido dibereng jolma. Nungay nodo, molo martadang anak boru, langsung tu anak buri, anggo na zulunin na cerita ni bapakku. Na tua-tua na ridongani makatay. Perjolo do na tua-tua na itadag yang gunungan dang perlu na tua-tua na kadang-kadang dido yang penting abang dengan adik cinta. Ido sa gudang nungainon kawin lari. Hapi na kawin lari dang boy di pasu-pasu di pasu-pasu padita. Dido mungkin na kawin lari pasu-pasuan ni padahal manon lari-lari non padita dang boy di pasu-pasu padita na kawin lari. Dihita sa luhut na hinahulungan ni Debata. Tumasay denggado alus ni sirut tu si buas. Hatigoran na hubas tunasa ulaon na denggan na paduahon girgir mananginangi makko bakol makatahon. Molotazaha di Jakobus bidusada di ayat 10 sia. Ingot hamuma akadongaku nahinaholongan ganup zolma girgirma ibana mananginangi bakolma ibana makatai bakolma tarimas. Melunungay nun gumurang do makatai daripada mabigi. Kadang-kadang lagi makatai dengan nator dipotong. Patang sujago.
Tangadong radihita dumubiak kadidamang do dainang na mangihuton ibadaon lebih lancar makatahon daripada mapiki. Hati goran na hubas tu ulaun nama naringgan girgir mananginangi. Dang adong parhata na malo molo sa ulo mabigi. Iro sa adong nadeba sala mangalusi. Disukun a dialusi c. Iro sa didok di hata ni natua-tua. Molo duri sinua duri madapoton. Ia bunga sinuan bunga madapoton. Ia naroa sinuan naroa madapoton. Damang dohot dainang na hinaholongan ni debata. Hatigoran na hubas tunasa ulaw na lenggan na patuluhon. Daulat marroha jala marsihohot tu debata. Molotazahad di sada Musa Biddu 25 di ayat 27. Jadi dung balgada danaki marsiajar parburuon dohot parumaon iasian si Esau alai anggo si Jakob zolmana daulat marrohado maringan diaka udung-udung. Damang dohot dainang na hinaholongan ni debata dipangido tu hita di bagasan turpukon. Tulu hal na parjulo uli marroha na paduahon girgir mananginangi na patuluhon daulat marroha jala marsihohot tu debata. Amin martangiang mahita. Mole ate di pasahat na sa rohanami tuho debata. Disudi asidot tolong ni rohami. Dihatami na kubigihami. Lopok kon may alituhan di bagasan permuluan nami. Asa songon hata ni edemi alituhan. Sonangdo, sonangdo. Sonangdo, sonangdo, di pasona totongro aku sonangdo, sonangdo. Pasonang hodo alituhan rohanami ganup. Di parmengyon nami di bagasan tikya. Di patuhudu hodo alituhan. Marhite hatami. Songod dia hami alituhan. Asa mardalan dohot integritas nang hatigoran. Lopokon hatami alituhan di tonga-tonga ni Huriamon nang disaluhut hami naubigi hatami. Sailam tabay asidot tolong ni rohami alituhan disude ruasmu nama dohoti ibadah minggu di bagasan tikyan. Molotungadong alituhan di tonga-tonga ni ruasmu na mengikuti ibadaon di bagas nasida ganup na di bagasan parsahiton alituhan say surdukon matangan mo nagok huaswi lau pamalum sahit siya pamatang nasida asa tanggal so diboto
peut sunihilala ali Tuhan. Ay huboto hamidu. Hodo di bata Jahuba. Mula ni nasa na adok. Dang adong nasuboy tarpatupaho di tahun 2020 sa daon. Alani ali Tuhan tuhodo hami marsikokot. Zala tuhodo pasahaton nami. Gulmit ni ngolo nami. Nang gulmit ni Sude. Ruas ni Huriam. Suang songoni ali Tuhan. Di pimpinan niyami. Mulai siyan gembala pembina rohani nami. Bapak Pendeta. Dr. Insinyur Niko. Pasu-pasu ali Tuhan. Suang songoni ali Tuhan gembala pembina nami. Pendeta Bambang Yonan. Doh sude keluarga. Sailam tabahon asido tolong ni rohami ali Tuhan. Nang songoni gembala nami. Pendeta Daniel Edi Parait no doh sude keluarga. Doh sude wakil gembala ali Tuhan. Totong dongani. Zalatabay asido tolong ni rohami ali Tuhan. Di sude akka ulaun aktivitas. Marang natudia pimangalaka. Say homa na madongani. Diak kapilian na pinapungo ni ruasmo. Baik langsung, baik online. Akapilian perpuluhan, pilihan umum, pilihan khusus, pilihan pembangunan. Tuhan nasian tangan muhiad di hujalohami. Sailam tabahon asido tolong ni rohami ale Tuhan. 30, 60, 100 salilipat ale Tuhan. Pasu-pasu aik minuman nasida. Pasu-pasu roti makanan nasida. Ay wato hami do Tuhan. Siya kodo mula ni nasa na adok. Pasu-pasu akka pengusaha. Pasu-pasu Tuhan Yesus akka parkarejo. Nakarejo di instansi pemerintah. Nakarejo di instansi swasta. Akka guru. Bahkan Tuhan Yesus secara khusus sa Martangiang. Khusus untuk vaksin nang mulai disuntikon na parjolo siyan presiden nami. Tuhan sude masyarakat Indonesia boy divaksin. Jala marhite yali Tuhan. Dohot holong na siyan hoy. Dohot huwaso na siyan hoy. Dauma ale Tuhan. Siya bangso namiyon. Pandemi COVID-19 siya. Mula ati madiho ale Tuhan. Natotong dohami ale Tuhan. Pasahaton pangiduan nami. Martangiak kami di bangso pilihan mi. Kota Jerusalem na uli. Di pasu-pasu ma Jerusalem. Di pasu-pasu ma Purim. Di pasu-pasu ma tembok mo. Sento sama ali Tuhan. Bangsa pilihan mo. Dihita damang dohot dainang. Adorang sohita. Maninggalhon. Tempat ibadahon manang nahita. Na sidang madohoti ibadahon. Tazalo mapasu-pasu na siya tuhata. Tangka matahat tangata. Tazalo mapasu-pasu na siya tuhata. Di pasu-pasu jala diramuti di batamaho. Di sodakon Tuhan di batama bohina tuho. Jala asima rohana midaho. Di dopakon Tuhan di batama bohina tuho. Jala di pasaorhom madamena tutod di menabi. Amin lastay dehoma. Amin. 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 Oras madista salut. Shalom. Tuhan memberkati.